Salikaka mapolong 平安, o miroro'ay ko kiwkay ita to limo'ot no sifo, to sapina'on to adada no lifong. Tahira i 6月14端午节, pakiningen no mita i 网路 ko lihay. 各位弟兄姐妹们，我们的教会为了因应国家三级防疫的指示，到6月14号端午节之前，都必须以线上礼拜。 请各位弟兄姐妹宅在家来尽防疫的责任。 Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜开始，我们一起用静默来预备心。 O lipahakay a faloco' i, matiya o nga'ayay a sapaiyo a patanektek to tireng. O mararomay a faloco' i, matiya o tatiihay a adada a mipatay to tamdaw. O sidaitay a sowal i, matiya o odah no 'odal. O sakalipahak no faloco' ato sakatanektek no tireng. Radiw, fohaten to 97 a radiw. O tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kala'eno, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam, matiya o nipihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to saka caaw ka sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Fohaten ta ko Fangcalay Codad tini Matay saka 9 a cefang, tini 11 a tosir. Ira ko papinapina a Farisay a tamdaw to paka'araway, pasowal sa i nisawawaan ni Yis, nawiro mikapot ko singsi namo to milisataay ato tatiihay a tamdaw a komaen saw, han nangra. Matengil ni Yis konini i, sowal sa, o tanoktokay a tamdaw i, caay ko papaisingen, deng o adadaay ko papaisingen. Oya maolah kako to adayay no tamdaw, caay ka olah kako to pipato'aya no tamdaw, sanay a sowal a matilid i fangcalay codad i. O maan ko tatodong nonini saw? O riri, pinanam ho kamo. O patosokan ako a tayni i, caay ko mitahidangay to mo^celay a tamdaw. O mitahidangay kako to ciraraway a tamdaw, han ni Yis. Anini a romi'ad i, o taymok no sasowalen ako i, Tapangaw, katayni adahen kami. Tapangaw, katayni adahen kami. 主啊，请来医治我们。 Masamaanay ko miso a tatirengan i lo hatini, mahinawala ko fongoh, mangalay a maotah, mato mamako'ec a dada ko takolaw haw? Anoca caay sakasinanot ko faloco', mangalay a pakinsa to tatirengan i ising haw? Aka ka rawraw i kiso, malecaday ko tamdaw a citalaw toya pa'adadaay a lifong. Aka to ka tayra i paisingan, kawrira songila'en ko 'orip, pina'on to kaen, ano manga'ay, kaladi a misa'osi to seysiw, pitolon, kalomadiw kiso i loma' no miso. Matiya toya misa'osian i sawni 宣召 a tosil, ka o lipahakay ko pinangan a miso'ayaw to hekal. O lipahak ko sapayo no faloco' no mita. O miadahay ko lipahak. Kawrira, iraay ko no ising a tatayaden a miadah to tamdaw haw? O masamaamaanay a tamdaw ko lipahakay hakiya? Iraay ko pacafayay i loma', iraay ko katayalan, iraay ko saka'orip, malipahakay a ira ko cafay a ma'orip, hatira hakiya? Anini oya misa'osian ita a tosil, itira i Matay Fokoinsiw, o nitilidan ni Matay. Onini a tamdaw ci Matay, na o milisataay ko tayal ningra, manga'ay ko ningra a 'orip. Sowal saan a matilid i Maroko Fokoinsiw, saka 2 a cefang, 14 a tosil. O wawa ni Alfayos ci Matay saan. Alatek, o tadamaanay ko ningra a ngasaw a matiya. Ano hatiraay aca, ora nisowalan toya lipahak a saditek. Caay ka o lipahakay a tamdaw ci Matay hakiya? Itini to ni Yis a citay, oya milisataay a tamdaw, o papateli cangra to tatodong no sapafeli nangra i kitakit a payci. Hakowaay ko milisataan no ningra i finawlan a payci. Cingra a caay ko mamafana'ay to milisataan ningra. Oya matiliday i Loka Fokoinsiw, 19 a cefang. Oya ci Cakay ko mahapinangay a tatinakoan, miporac cingra to sapahadak ningra to kalitosa no dafong ningra. Paladaen ningra ko pakosiya a tamdaw, ta papatikolen ningra ko sepat i nisafitan ningra a tamdaw. Itini a mafana' kita to hakowaay to ko misafitan ningra to payci a milisata. Orasaka, Itini to kita a mafana' to sakaciteliid no Yotaya a tamdaw to milisataay a tamdaw. Pakakaay to ko picepet no milisataay to tamdaw. Patamodong han nangra ko sakaci'etan no niyah i sakapades no tamdaw. Oya milisataay a tamdaw, latek konini a payci ko sakalipahak nangra. Kawrira, nikara'adaan no niyah a finacadan cangra. O pitodo no cifongohay no Yotaya a singsi, o sakalecad noya milisataay koya caay ka korac a 'a'adopen. Caay ka nga'ay canira a micomod i kasa'opoan a mita'ong, saan ko sowal nangra. Adihayay to ko tan ni Matay, alatek ano so'elinay o kapilian no tamdaw a mika'inter ko milisataay. Awaayay ko maolahay a mingata i cangraan toyanan. O cilipahakay ho ci Matay iro hatini hakiya? Ini kasamatira no demak, dono saan ci Yis a mila'od toya caay ka cilipahak a Matay. Mitakosan ni Yis ci Matay a malanisawawaan ningra, malakapot a milayap to sapakalemed a mikitadoay tonini a fokoin. Yo mapolong a lipahak ko pitahekal noya milisataay haw i, oya sacadesay ko pisepen a pakocilaraway a tamdaw to milisataay a Farisay. Caay pikihamong cangra a mitahekal, mipakokocay cangra ci Yis, patelacay ko demak ni Yis, saan cangra a mitodo. O sasowalen no Farisay i ci Yisan haw i, tona o pakafana'ay ci Yis to pitoodan, kona cingra ko pa'ayaway to fangcalay a demak. Mafana' a ma'imer to rikec a makorac ko 'orip. Mana madenga no ciraraway a tamdaw ko ningra a tatirengan, saan ko likaf no Farisay. Mitengil ci Yis toya sowal to, pakaynien ni Yis toya caayay kaciadada ko tatirengan ko sapasowal ni Yis to pingata toya milisata. Mafana' ci Yis to sapiada to kemod no faloco' nangra o milisataay. Caayay pisalongoc ko fangcalay ko tatirengan to sapiada no ising. Pako caayay kaciadada ko sa'alomanay a tamdaw i hekal to niyah. Nawhani, o payci, o loma', o katayalan, o fangcalay ko 'orip ko sakaira no lipahak nangra. Matilid i 13 a tosil ko sowal ni Yis, o sakatayni ako a tayni i, caay ko mitahidangay to mo^celay a tamdaw, o mitahidangay kako to ciraraway a tamdaw. Caay pi'osaw ci Yis a maketer to caay kacipatelac a tamdaw. Sowal saan ci Yis, oya pako fangcalay a dahodahay a tamdaw, caayay ka pisalongoc cangra to sadama no tao. Kawrira, oya pakociraraway to niyah a tamdaw, yo ira ko tahidang ni Yis i cangraan, kecaw saan cangra a pacako. Sahaliki saan cangra a mafana' a milongoc to sapa'oripaw i cangraan. Masamatira saka, oya mafana'ay to pikali'ang no raraw a tamdaw ko mafana'ay a pasowal ci Yisan to Tapangaw, katayni a mi'ada i tamiyanan a saan ko pilongoc. Orira a misaFarisayay a tamdaw, sowal saan ci Pakelay a singsi to sepat a pinangan no faloco' nangra. O sakacecay, miteked to no niyah a sakapa'orip, caay pikiha to no tao a sakapa'oripaw. Sakatosa, dengan o pisepen to no tao a patedac, caay pisadak to sapadama a pa'orip to tamdaw. O sakatolo, maolahay a misanga' to sapiseter to raraw no tao a rikec. O sapalit to tao ko nisafaloco'an nangra. O sakasepat, maolahay a pa'araw to no papotal a pinangan, caay ka cilaheci ko nangra a malodemak. Itini kangadef no adada no lifong, mafana' kita to demak no roma a tamdaw. Malecaday to no Farisay a tamdaw, alatek halo kita a micamol to hatiraay a pinangan. Salikaka mapolong, nanay pakasini'adaay no Tapang kita, caay ka fokil to no niyah a kaciraraw. Ala misaponer kita to faloco' a mitolon. Tapangaw, katayni adahen kami, han ita. Padamaen ita to kita o Taywan to sapikitaw tonini a lifong no adada. Amin. Romadiw, i Fangcalay Tadadiwan, 157 a radiw. 157 a radiw. Mitolon kita. Wama niyam i kakarayan, mafana' kiso to longoc no finawlan iso. Mafana' kiso to lalima ato raraw niyam. Adahen iso kami, ta pakapilayap kami to so'elinay a lipahak nai tisowanan. Talacowa kami o i tawanay, malecaday to polong no i hekalay a maledef no lifong. Kiso ko tadaising no niyam. Kasini'adaen iso kami o finawlan iso. Ta haliki ko polong no hekal a maadah. Tanektek ko tatirengan. Ta manga'ay to kami a pakakiting a malalicay. Adaen iso kami i matini. Pakayni ngangan ci Yis ko pitolon niyam. Amin. Salikaka, talacowa caay ka i kiwkay ko lihay no mita, aka katawal a pakingking kita mapolong. Ira ko papatayra i piloma' to foto a sapakingking. Maherek o lihay. Ira ko kasakomi a mililiw to loma' a misa'opo to sapakingking iso. Manga'ay a tayni kiso i kiwkay a patorod. Nanay malali a ira i tamowanan ko mikomi ato sini'ada no Kawas, tahida i da'oc a awaay ko tolas. Amin.